بسم الله الرحمن الرحيم. Bukan tempat tinggal kita. Kecamatan Bontonompo Selatan ini bukan tempat tinggal kita. Rumah yang kita bangun megah besar seperti ini bukan tempat tinggal kita, tetapi tempat untuk meninggal. Na tena kitappa'. Kiboyami almarhumah, tenami anne ri ballaka. Saba' ngapai? Karena tena memang pammantanganna ri ballaka. Pammantanganta katte Bapak Ibu sebentar berada di alam akhirat. Itulah tempat tinggal yang abadi selama-lamanya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu sanna' injo antu jaina parallu nipanggaukangang ri tamatinta. Yang pertama, niakki ampappala'. Mudah-mudahan akkulle allaccariangi Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, banyak-banyaklah membaca Al-Quran. Keluarga yang ditinggalkan, kirimkan pahalanya untuk almarhumah. Kemudian yang ketiga, banyak-banyak bersedekah untuk almarhumah. Iya, jari sidakkaki anne tuniaka nabokoi keluargana, nampa kikiringang pahalana ri almarhumah. Sampai, Ustazah? Insya Allah sampai. Iya, sampai. Jamaah dirahmati Allah, tea' maki' angkana passidakka anne sumpaenga, nambattu anne pahalana, yareka baca Qur'an, kikiringangi nambattu pahalana. Se're riwayat, se're wattu Nabita ammalo ri dallekanna se'rea pakkuburang, Pak. Tiba-tiba Nabita ammantangi. Iya. Nampa nakutanang sahabatka, apa nakana? "Allangngerekko bone kuburu' nisessa?" Nakana sahabatka, "Ikatteji antu langngereki, ya Rasulullah. Ingka ngapa kira-kira anjo bonena kuburuka nanisessa?" Nakana Nabia, "Anne nisessaya rawa bura'-bura'ne." Jari kipilangngeri katte bura'-bura'nea. "Anne nisessaya rawa bura'-bura'ne." Angngapa nanisessa rawa ri kuburu'na? Gara-gara tena natangkasa' ri je'ne' meana. Jari hati-hati katte bura'-bura'nea. Biasa bura'-bura'nea punna lampa kodong kamma antu mae. Iya. Pantarang pa'rasangange. Nagappapi pa'duduma, pokokna injo nabuntuluka injo napammentei nai'. Tembo' nagappa tembo' naganrang antama. Poko'-poko' nagappa poko'-poko' namba antama. Iya, lompo-lompoji punna poko'-poko', punna gappa benteng listrik, benteng talipong apa. Naganrang ngaseng antama. Jari tabe' saja. Lanitahangi paeng, tahangi penyebab usus buntu punna nitahang meata. Ta'mea maki', ingka nia' anjo sumpaenga adab-adab sumpaeng taua ta'mea. Nia' ada'na ta'meaya. Tena nale'bakki katte bura'-bura'nea naajara' Nabita ta'mea menteng, Pak. Nabi tidak pernah mengajar umatnya untuk kencing berdiri. Jari cengkeki bura'-bura'nea punna eroki atta'mea. Angngapa niparallu cengke saja? Tabe' Bapak ni. Bura'-bura'nea punna ta'mea mentengi, anu sanna' antu bellana racci'na. Tena kitappa'. Punna tena kitappa'. Punna motereki sinampe ri balla' parattekkangi. Angngalle maki terpal atau plastik. Kamma anjo mae 2 meter sitangnga la'buna. Tannang dallekanta, nampa ta'mea menteng anne ri cappa'na. Le'baki ta'mea maki paressai, kemae sanggenna racci'na, ternyata ri cappa'na padahal 2 meter sitangnga dallekang. Pammati bellana antu racci'na bura'-bura'nea punna ta'mea menteng. Iaminjo nakana tau toa riolo, dede, dede, antu bura'-bura'nea punna gappa ta'mea menteng. Kama punna gappa rinring gamacca jana sobolo' mantongi. Oh, male, luar biasa. Bahayana karena. Jadi apa artinya ini, Pak? Jadi untuk laki-laki, apa na battuanna, Pak? Battuang kana di? Iya. Anjo lagi cappa'na terpalka, na nataba racci' meata, apalagi untuk saloratta kipake ta'mea. Punna gappa nataba racci' mea saloratta tena kisadari sinampe nakipake sambayang, yakin maki angkana tena nakatarimang sambayang. Kenapa? Karena je'ne' sambayang ini supaya bermasalah. Ngapa na bermasalah? Karena sumpaeng pakeang ra'masaki. Ya, jari kamma jinjo. Ya, hati-hatiki bapak-bapaka. Jari cengke taua. Anjo lagi cengke nia' tong pencarang tau cengke tena cengke sambarang ja. Iya, ya. Nanti saya sampaikan. Coba nia' pengajian anrinni saya sampaikan bagaimana cara laki-laki kencing. Ya. Nanti kamma carana cengke, cengke sambarang kau tu tula jambang. Oh, tena nakamma jadi. Ya, jamaah dirahmati. Iya, anne rompangku bawangki, Pak, di. Iya, ji ero' kupasingarraki karena teki ta'cengke, ta'menteng, ta'cengkeki. Iya, saba' bella racci'na meata punna ta'mentengki. Ra'masaki sallang bajunta, kiharap tommi sumpaenga, kipake sambayang tangkasaki padahal tena. Punna gappa allo-allo kamma anne, Pak, bahaya. Jangan sampai natabaki hadisina Nabita. Apa nakana Nabita? "Innar rajula la yusalli salata sittina sana." Nia' tau sambayang 60 taung sambayang, manna se're sambayanna tania nitarima. Ini bahaya kammaya. Jangan sampai tena nisadari. Jari anjo ri wattua kita kembali kepada riwayat. Anjo ri wattua angngalle Nabita palapa kurumma. Nampa napuero anjo palapa kormaya, napatinting ri kuburu'na tau nisessaya. Nampa apa nakana Nabita? "Oh Karaeng, punna paengki sessa nirawa patanna kuburu', ringang-ringangi siksaannya sepanjang anne palapa kormaya nia' inji basa ri tompo'na." Palapa korma nipatinting, lalu kita berdoa. Bisa sampai doata ri tu matenta. Apalagi punna nikana assidakkaki, apalagi punna nikana ammacaki Kurang, nanikana, "Oh Karaeng, kualleangi amala'na baca Kurangku untu' almarhumah." Apa poeng kulle nipanggaukangang ri tau matea? Antu tau matea, Bapak Ibu, akkulle nipakkorbangang. Jadi bisa kita berkurban untuk orang mati. Ya. Jari punna le'ba' tau a'lappasa haji, na nia' antu mae pakkulleta, nakituju antu mae sita'gala', pantamaki sumpadeng arenna anne tau toata. Iya, kipakkorbangangi. Sampai pahalanya, insya Allah sampai. Apalagi akkulle nipahajiang tau toata anne almarhum, akkulle. Akkulle nipaumrah, akkulle. Anu sanna' injo jaina akkulle nipanggaukang ri tu matenta. Ikatte ji gassing kurang menyadari bahwa ternyata masih banyak yang bisa kita lakukan untuk orang yang sudah mati. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari sikali papoeng almarhumah nirawa ri kali'bong kuburu'na sanna' jaina natayang battu ri katte ngaseng. Ya, banyak yang dinanti di alam kuburnya. Saba' irawa ri kali'bong kuburuka almarhumah nipatallasaki. Iyaki maki angkanna nipatallasaki. Nampa pi kibokoi le'ba' nitambungi, Bapak Ibu. Tenapa nasiapa dakkanta kibokoi nisumpaeng kuburuka. Nipantamaki motere' nyawana ri tubuna. Dikembalikan ruhnya ke tubuhnya. Nipaingaki motere', nisare pangngu'rangi rawa ri kali. Tau matea punna angngu'rangimo rawa ri kali'bong kuburu'na, sangkammi pakkasia'na angkana beru nya'ring tinro. Dia merasa bagaikan baru bangun dari tidurnya. Apa nakana nyawana, "Kemae anne di, nasarring kamma rasanna buttaya? Ke anne mae, nakamma anne modele'na pakeangku." Tenapa nasadari bajiki. Sikalina sadarmo angkana matemi, Bapak Ibu, sanna' mintu batena ammarrang-marrang tau matenta. Mingka manna ammarrang-marrang tena nakilangngereki. Inaiji kulle langngereki, olo'-olokaji akkulle langngereki. Punna katte, rupa taua setanga siganjinga tidak bisa mendengarkan jeritan orang mati di alam kuburnya. Angngapa nammarrang-marrang monjo rawa kodong? Naboya kabusu' maki. Begitu dia sadar, semua keluarganya sudah tidak ada di dekatnya. Jari naboyami ana'na punna nia' ana'na, naboyami sumpaeng bura'nenna, ataukah naboyami bainenna, naboyami semua, bahkan sahabat-sahabat kita. Niboya ngaseng manna aganga, sudah tidak ada biar satu. Ya, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaminjo nangngarru' marawa kale-kalenna. Sassammi irawa, samme'mi irawa, dingimmi pakkasia'na irawa, nabengomi malla' irawa. Karena ngapai? Ammentemmi malaeka' Mungkar dan Nakir ri ulunna, anta'galaki palu-palunna, kurang la'bi siagang 70 sulapa'na palu-palunna. Kira-kira anne se're Bonto Dompo Selatang anrinni? Tenapa nia' le'ba' cini' palu-palu siagang 70 sulapa'na. Siapa ia sulapa' biasa kicini', Bu? Appa'. Anjo lagi appa', cobami. Mamaki alle nakipaganrang anre dapraka, nareppeki anre dapraka. Kipapeppeki ri paku, paku 10 lanynya' tompo nikapallakki. Apalagi palu-palu siagang 70 sulapa'na. Iaminjo nakana tau toata, "Oh, ana', boya memammi rurunganna matea." Kiboyai rurunganna matea, battu angkana, kipareki bokonta sebelum antama' ri kali'bona kuburuka. Saba' iaminne kuburuka alam penantian yang paling lama, kale'ba'pi kiama' lino nampa lettekki a'deng ri kuburuka. Apami nakipake tallasa' irawa punna tena amalatta? Jari nakana tau toata, "Boya memammi na'rurunganna matea, battu angkana pare' memammi bukunga." Na nia' pappasanna tau toata apa nakana, "Oh, ana', selamat tallasa'ko ri lino, teako ngalle siwali." Ya, teaki bengang ngalle siwali, Pak. Apa artinya ini? Nakana punna kiparutusu' tubuta, parutusu' tongi nyawata. Punna kipakanre tubuta, pakanre tongi nyawata. Saba' tubua nia' kanrena, nyawaya nia' tong kanrena. Ya. Ngapa naparallu nipasiparutusu' rua-ruaya? Karena anne katte rupataua terdiri dari dua unsur, unsur nyawa dan unsur tubuh. Na ri wattunta tallasa' kamma anne, akkerja samai nyawata siagang tubuta. Jari teaki angkana se're jaki parutusu'. Tubuaji niparutusu', nipakanre baji'-baji' allo bangngi, tubuaji niballiang pakeang ga'ga, nipapake pakeang ga'ga. Sementara nyawata teami angkana kipakanre, kikuta-kuta'na le'baji kikuta'na nyawata. Angkana, "Oi nyawa, inai kuntu kau? Battu keko mae, lakeko sallang mae?" Ya, jari parallu nibiasangi kanrena tubua, kanrena nyawaya. Ibu-ibu ka, niaka battu anne bangngia. Kiassengi kanrena nyawa, tubuta? Tena. Ah, punna kanrena tubua, anjo mae nipasiagang katupa'. Coto to, konro, pallubasa, sari laut, gorengang, bakso, ibu-ibu ka punna antama mae maska, dede, dede, naburungi mantongi. Iami anne kanrena tubua. Punna kanrena nyawata ya, Bu? Punna kanrena nyawata anjomi nikana zikir. Zikri. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Iami anne kanrena nyawaya. Oh, karaeng gampanna jadi pakanre nyawaya dia. Gampangji. Saba' anjo nikana zikir tena mangki nganga taua. Tena mangki ngassulengka taua. Tapi anjo nikana zikir ri bainea paling gampang. Barra'-barrasaki kulle sikkiri'. Nasassa bajunna bura'nenna kulle sikki'-sikkiri'. Jo, luar biasa antu katte bainea. Nipatoengi anaka sikki-sikkiriki. Nigarui kanrea sikki-sikkiriki. Luar biasa. Banyak kesempatan berzikir. Gassing ikana anjo paki ri masika mempo. Nakkulle tau sikkiri. Mempo-mempoki, tinro-tinroki, a'jappa-jappaki bisa. Jari kipakanre tubuta, pakanre tau nyawaya. Punna sanging tubuta jaki pakanre, nyawata tena, nakana toa-toata, "Lassisassalaki sallang nyawanu, ana', siagang tubunu irawa ri kali'bong kuburu'." Apa nakana sallang nyawata ri tubuta? Kipilangngeri baji'-baji'. Jari nakana nyawaya, "Huwau tubu, apa memang jakukana, kakukana memang tonja ri kau tubu? Asseng memanga' ri lino ri gintingang tallasa'nu, mateko sallang nanusassala' kalennu, solengko sallang natassa'ra pa'mai'nu, tanuassennami antu janjinnu ri karaennu, tamatappa'numi antu ri kananna tu panritaya, tamangngalleang mako antu ri pasanna awallia." Tamakkuta'nangko tubu nupasayu ri kalennu, tamakkusissingko tubu linoji nukella-kella, tamannuntungiko tubu lima wattua nubokoi ri pa'mai'nu. Tanuassenna kalennu lasayang rannu, lasa-lasa tamattappu'nu. Le'ba' kananna lappasa' puling-pulinna, nanipadongko'mo naung bulekang pa'dongkokanna, naniangka'mo itubu nilema-lema nipanaung ri kali'bonna, niunjuru' ammuluara', andallekangi ka'baya, nanipanaung tommo papang pammanjenganna, nanisorong tommo butta niparimbua'na, nanilamungi tommo pole mesang ri ulu ri bangkenna, nanitiriki tommo je'ne' ri bumbung buttana, naniparangkakki tommo pole bunga ri tompo'na kuburu'na. Pakkio'nami i Mungkar wa Nakirong, nanipantama'mo nyawana ri tubuna, nanisaremo pangngu'rangi silalo-lalonnaya. Bangung sipolommi nai', anjamai topena, tallung lawara' topena tena nia' birinna. Numeramo angkana, "Oh, Karaeng, mate tojemma' anne paeng, natakurasaya rurunganna lamatea." Le'ba' kananna lappasa' puling-pulinna, battu tommi i Mungkar wa Nakirong, battu ri uluji ia ansesei buttaya, ansoeangi palu-palu tambagana, sagang 70 sulapa'na. Kamma gunturu' passa'rana, kamma kila' paccini'na, tapposaraki bara pepeka ri bawana punna pau tassikali. Namakkuta'nammo angkana, "E tau beru mate, tau beru naung butta, tau beru lingka ri anja, ambangung mako nai' ansapu lawa'-lawaka ri rupannu, sasara' tommi topea ri barambannu. Lakukuta'nang mako anne ri butta katinroannu, lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu, man rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma dinuka, ma kiblatuka, ma ikhwanuka." Battuanna langnginunga' rolo. Inai na'binu, ma imamuka, apa imannu, ma dinuka, apa agamanu, ma kiblatuka, kemae kiblanu, ma ikhwanuka, inai sari'battang julu agamanu. Natangngissengamo lappau alamatea, kamanna alipu tamania'mo nau'rangi, kana battuimi ia, Malla' ta'liwa'-liwa', malla' tenaya sangkammanna, wallahu a'lam bissawab. Wallahu a'lam bissawab. Hanya Allah yang Maha Tahu. Jari tabe' Bapak Ibu. Iya, jinne parallu nibiasangi angkana nia' tojeng injo pannikana passiksa kuburu' ada. Saba' le'ba' maki napauang Na'bita, le'ba'mi napauang ulamata, le'ba'mi napauang ustazka. Anne bangngia ustazah yang pauangki. Inilah yang perlu kita yakini. Hanya saja Bapak Ibu, teaki malla' punna memang baji' bukunta. Bajiki amalatta teaki mallaki naung ri kali'bong kuburuka. Iya. Saba' irama ri kuburuka, punna kuta'nangi malaikat Mungkar dan Nakir, teai bawata lanjawabki. Inaiji lanjawabki pertanyaanna malaikat Mungkar dan Nakir? Sambayanga, puasaya, sakkaka, sidakkaya, amalan haji, amalan umroh, amalan baca Quran, semuanya datang membantu menjawab. Iya. Jari tabe', punna bawaya rawan kunci rapa'mi. Paling sarring kuncina, Pak, bawana bai'-bainea. Ngapa nakamma? Bai'-bainea punna pappaua nasalaki Maria. Iya, iami sumpaenna kukana, nyamang tong bai'-baine. Anynya'rinna tinro gosipna. Iyapa namari gosip, attinroki motere'. Sikalinna tinro, a'mimpi pang a'gosip. Ih, kari, ngapa nia' baine kamu? Angkana jari dikubo'dongi. Iya. Jari punna nakana malaikat Mungkar dan Nakir, "Eh, tau beru mate, bangko nai'." Lanikuta'nangko anne ri kamma-kammaya. Nuassenji angkana nai karaennu, nuasseng tonji angkana inai na'binu. Apako pangngissennu ri Allata'ala, apa tong pangngissennu ri na'bia? Battumi amalatta angkana, "Kuassenji angkana Allata'ala karaengku, kuasseng tongi angkana Na'bi Muhammad na'biku, pangngissengku ri Allata'ala, asyhadu an la ilaha illallah, pangngissengku ri na'bia, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Apa nakana malaikat Mungkar dan Nakir? "Subhanallah, kamu hidup dalam keadaan beriman, mati pun dalam keadaan beriman. Naum, tidurlah." Tinro inang. Nikellai maki tinro naung, nisingarrammi tau kuburuka, Bapak Ibu. Jadi naum artinya tidur. Kemaeki biasa langngere' kata naum ibu-ibu ka? Ya? Tau bang apa ya? Apa nakana bagus? Khairum minan naum. Lebih baik sholat daripada tidur. Bangunki nai', teaki ammalasa dulu sambayang. Subuh. Punna subuh, nakana Na'bia, "Sambayang sunna'na morong ummatku najama sebelum subuh, na anjo nagappaya bajikangang inji na lino lollong bonena." Bayangkan, Ibu, ya. Punna sambayang sunnaki ruang rakang sebelum subuh, nakana Na'bia, "Anjo lanisareangki ri Allata'ala, bajikangang inji sallang na lino lollong bonena." Punna nakke tea maki sarea lino lollong bonena. Apalagi bajikangang na lino lollong bonena. Apaji katte rong ero' nisareangki saja punna nakke, Bu, manna jalang sombopu marawaki sareang siagang bonena. Kiassenji tau, Ibu, bonena jalang sombopu? Bapak-bapak pasti naisseng tongi. Ka biasa nagandeng benena menje jappa-jappa. Iya, iya manjari nakke nisareang. Iya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jari bajiki sambayanta. Jari punna gappa sambayang subuh saja apa nigappa ya? Oh, punna sambayang subuh tanakana Na'bia. Inai-naianna ummatku mange barajama sambayang subuh ri masigika, coba lanaciniki nisareangi, manna kadangkang pasti nabattui masigika. Manna kadangkang pasti kibattui masigika, Bapak Ibu, punna gappaki cini' memang nasareangki Allata'ala punna sambayang sunna, sambayang subuhki masigika berjamaah. Apalagi nemani-mani masigika. Ya, jari tabe', paling disunnahkan adalah kaum bura'-bura'nea. Ikatte bura'-bura'nea nakana Na'bia, inai-naianna bura'ne assiampiki masigika. Tenaja halanganna natena nantama assambayang ri masigika barajama, manna sambayangi ri balla'na, bisa dianggap tidak ada sholatnya. Manna sambayangki ri ballatta nianggapki tena sambayanta, Pak. Ikatte bura'nea, punna kidallekang masigika, nisa'biangi masigika, ri bokonaki masigika, natenaki tama barajama, natenaja halanganta. Apa nikana halangang garringi taua? Bosi lompoi, anging lompo, oh, tea maki lampa injia. Ka punna tenaja, natenaki antama. Tapi nia' tong hadisena Nabi, apa nakana Nabita? "As-salatu jami'ah al-masjida khairum min baiti arba'ati sana." Inai-nainna sambayang barajama ri masigika, sikali sambayang barajamana ri masigika, bajikangang inji pahalana nassambayang kale-kale ri balla' selama 40 tahun. Ngapa nak? Menurut para ulama, perbandingan hari antara dunia dan akhirat itu jauh berbeda. Siallo ri allo ri boko, nakana ulamata, kurang la'bi 1000 taung ri kinna ri lino. Ya, jari sikaliki memang sambayang barajama nakana Nabia, pahalanya masih lebih baik daripada salat sendiri di rumah selama 40 tahun. Iya, Ki. Tena mange? Iya, saba' punna ahera' memang narahasiakangi Allata'ala. Iya, jinja nyata-nyata niondang. Contoh, Punna gappa nakana anrinni Pak Desa, desa apa anrinni, Bu? Desa Sengka. Desa Sengka. Punna nakana Pak Desa Sengka, ammukko nibage sembakoa. Tette 1. Iya, tette 7 ngaseng memento. Atau kana-kana Pak Desa, Pak Desa. Ammukko nia' minnya' lammoro' battu se're oto kampas. Nah. Tette 7 na, nia' ngaseng memento, padahal tette 2 nibage. Bahkan di televisi aku cini', bayangkan tette 4 na nia' ri subua, padahal le'baki lohoro' nibage. Minnya' jinne siliteraji pole nagappa. Pasti tettereki battu. Atau kana-kana Pak Imam anrinni, ya, le'ba'na tassambayang Isa naurungkangi. Apa nakana? Inai-naianna sinampe' battu sambayang subuh, a'bara jama anrinni ri masigika, maka lanisarei golla tasilitera ri kere'na. Kira-kira appa' ana'na narumba' ngaseng nai'? Bangko nai', bangko nai'. Appa' kutuka 4 litere'. Inakke silitere', amma'nu silitere'. Jari 6 litere' sibari'basa'. Kira-kira nakana ngapa tu sallo kamma sinampa subuh? Atau kanjeng mami jaga? Anne kacinikangi, jari niondangi. Ingka punna ahera' rata-rata narahasiakangi Allata'ala. Kenapa? Karena inilah kita di dunia diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dunya darul imtihan, dunia itu tempat kita diuji. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari tabe'. Bajiki bokonta sebelum nai' ri kali'bung kuburuka. Punna gappa tena kingngerang bokong naung, Bapak Ibu, na nakuta'nangki malaikat Mungkar dan Nakir, "Eh, tau beru mate, bangungko nai'." Na nikuta'nang mako ri kamma-kammaya, "Nuassengi angkana nai karaennu? Nuasseng tonji angkana inai na'binu? Apaka pangngissennu ri Allata'ala? Apa tong pangngissennu ri na'bia?" Tena amalatta battu anjawabki. Jari tassungke bawaya. Apa nakana bawana ia? "Ma adri, tena kuasseng. Sanging tena kuasseng pappioliang." Nakana malaikat Mungkar dan Nakir, "Heh, tena mantongang tau kana nassei karaennu, ka tena le'ba' nuboya-boya kau karaennu rattunnu tallasa'. Tena tau kana nassei karaennu, ka tena mantongang le'ba' nupakkuta-kutanangang karaennu rattunnu tallasa'." Kasia'mi naung. Na angkoro palunna malaikat Mungkar dan Nakir, Bapak Ibu, na niganrangang naung. Sikali niganrangang naung, tappaki tena, nakana Na'bia, "Latallangki naung bellana, sangkamma tau ingkana 70 taung tau a'jappa." Coba bayangkan, Pak. Sampai di mana kita berjalan punna 70 taung ki a'jappa? Kemae sanggenna tau a'jappa? Teami angkana 70 taung, 7 taummo, 7 bulang, yareka 7 minggu, 7 allo, atau 7 jam. Nabellamo tau a'jappa. Latallangki naung lantanna, niganrang ri palu-palu siagang 70 salapa'na. Sangkamma tau ingkana bellana tau a'jappa 70 taungki. Nibeso'mi isse nai' niruaya pattompo ri malaikat Mungkar dan Nakir, kamma tonji nijama. Battuna attompo niganrammi isse naung. Ia tommi lanigaukangi, sanggenna narapi' allo kiamaka. Akan dipukul sampai hari kiamat tiba. Hingga apa nakana Allata'ala lalang ri Kuranga? "La yamutu fiha wa la yahya." Ka tena antu kau mate, ingka tena tonnu tallasa'. Kira-kira punna tena nimate, Bu, na tena tonni tallasa', berarti sitangnga mateki. Nauzubillah min zalik. Jari tabe'ki, Ibu. Ibu-ibu kanne anrinni ri Kudodong, eroka rong angkuta'nangi. Oh, Ibu. Ibu. Siap jaki sitangnga mate, yareka tena? Tena di? Alhamdulillah. Le'baki nakupakkuta'nangang, "Siap jaki sitangnga mate, Bu, yareka tena?" "Siap!" Umuli, pikkiri baji' kira nampa jawabki. Jari siapki nipalu-palui? Tantu tena to? Punna tenaki siap sitangnga mate, Ibu, berarti siapki ampakabajiki naruaya. Kereang antu ruaya saja. Pertama, bajiki hubunganta ri Allata'ala. Yang kedua, bajiki hubunganta ri paranta rupatau. Iami naruaya bajiki. Yang pertama, hubungang ri Allata'ala, hablum minallah. Yang kedua, hubungang ri paranta rupatau, hablum minannas. Ini ruaya. Tenaja na 20 rupanna sibajiki ruaji. Punna hubungang ri Allata'ala berarti nibajiki sambayanga, nibajiki panynyombayang, pangngu'rangia ri Allata'ala. Antekamma bentuk pangngu'rangita ri Allata'ala, panynyombatta nakana Allata'ala, "Aqimis sholata li dzikri," entengangi sambayannu, nungu'rangi ri Nakke. Jari niparentangki assambayang sibilangngang paraseng. Bahkan 1000 punna nia' 1000 paraseng. Ya. Saba' ngapai? Sambayanga. Amala' paling riolo niparessa ri allo ri boko. Inai angkana Nabia, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdihi yaumal qiyamati min amalihi shalah." Ya. Amalang paling pertama niparessa ri allo ri boko iamintu amala' sambayang. Jari bajiki sambayanta, terutama ibu-ibu ka. Oh, Ibu. Nakana Nabia, paling gampang dosa bai'-bainea. Ngapa nagampang gappa dosa bai'-bainea? Karena cini'na matanna karana bawana. Allangngere'na tolina bicarana bawana. Sampai-sampai nakana Nabita, seperdua penghuni neraka nanti adalah perempuan. Nipa'bagi ruai sallang katte neraka bai'-bainea. Saba' gampangki anggappa dosa. Eroki ambuttikangi, Anne kanangku, bari'basa' punna teaja nabosi bari'basa', assuluki ammenteng ri biring oloanga. Rua maki yareka talluki sipagangang. Pokokna 5 mani' ammentengi pantara'. Pasti nia' ngaseng callana tumaloa kicini'. Paranta tonji baine, kicini' a'lampa anrai' nigandeng. Co'mo-co'mo kalenna, a'baju kaos ketat, assusung tallu lappena, pasti kipasibo'bikangi. Wih, ciniki injo orangnge. Apa sih antu kanu cini'? Burasa' kasoro'-kasoro' nigandeng anrai'. La ilaha illallah. Ngapa sih nanya burasa' kasoro'-kasoro' nigandeng? Co'mo-co'moki ammalo dallekanna. Apa nakana? Iaminne kapang nikana dorongang canda-canda. Rosa-rosaki tinggi. Apa nakana? Iaminne kapang nikana passuke jappa-jappai. Tena nakabajikang punna baine kamma nigappaki. Nia' mantong baine kamma. Punna nia' majelis taklimna tau anrinni, nia' antu baju seragamna. Iaminjo biasa punna sangkamma-kammai baju a'jappa dallekanna, teai injo limanna anjo'joki, muncianna napajo'jo. Nampa nakana, "Cini' sai." Pura natonga sangkamma-kamma bajunna, padahal seng anu nacicili injo. Iya, ngapa tongka punna nacicili? Tale-kale kusuro mayaraki. Inakke tonji, baji' anjo nakke kanyicili kana kupake pangajiang daripada kau nukontangi bajunnu, sika'ja-kajalla nugentung lamarinu. Tolonna mena toa, la'busu' cappa'na nakanre kacoa. Anu rugi injia, Ibu, rugi. Nia' mantong baine kamma, uh, karaeng. Punna baine pagosip mantong, appare' mantongi balla'-balla' pantarang ri biring oloanga. Namarangi intu napare'. Nia' ngerang sulu' bulo, nia' ngerang balo', nia' ngerang dasere', nia' ngerang paku, nia' ngerang palu-palu. Namarangmi napare', le'baki. Le'ba'na sambayang asara', sulu'mi injo mempo-mempo. Ia ngaseng ammaloa nacini' pasti nacallanna. Jari anrinni ri kodong, punna nia' balla'-balla' kamma injo nipare' ri bai'-bainea, tabe', Pa', kibongkarangi. Jama-jamanta ambongkaraki. Sinampe' pa nakupauangki kana ngapa naparallu kibongkara'. Iya, ingka kibongkarami. Teaki sare kesempatan appare' balla'-balla', punna napake ja' gosip. Punna nikana pake ja' balu'-balu', tena ngapa. Iya, nia' mantong perasaan kamma. Anjo bai'-bainena, dede, dede, le'ba'na sambayang asara', assulu' ngasemmi pada debangki ri balla'-balla'na. Nampa nacini' tumaloa. Iaminjo nakana Nabia, perempuan itu gampang dapat dosa, sehingga seperdua penghuni neraka nanti perempuan. Iya, jari tabe'. Ingka ero' tongki antama' ri suruga, Ibu? Mau masuk surga? Oh, gampanna karaeng bai'-baine antama' ri suruga, gampangangi pole. Nakana Nabia, "Appa'ji nagaukang bainea nailalammo ri suruga accengke." Accengkeji, passami nakke manna accengke yang penting lalanga. Daripada mempo baji'-baji' kira attina narakaya. Apa nagaukang bai'-bainea nakkulle lalang ri suruga? Pertama nakana Nabia, parallui bai'-bainea nabajiki sambayanna. Ya, jari sambayang rong naparallu Nabia. Angngapa nasambayang nasa'bu Nabia pertama? Saba' nakana Nabia, bai'-bainea tena lagi nasengaja napela' sambayanna, nia' mantong tena nassambayang. Punna ngapa tena kisambayang, Ibu? Iya. Dalam 1 bulan, minimal 7 hari. Ammantang bai'-bainea sambayang karena haidki, ya, battu garrinna. Iya. Jadi, minimal 7 allo. Iya, na tolli mangngalloji natangkasa'. Sirattanna sambayangmi, ingka natambai 2 allo. Sirattanna marimi, ingka natamba-tambai 2 allo. Iya, korupsi. Iya, napagannang 7 allo. Kana-kana minimal 7 hari, nampa-nampa pi 5 allo natangkasa'mo. Jari natamba-tambai. Apa tu kana-kana bapa'na, "Ngapa antu, eh? Tangkasa' mako?" Nakana, "Ih, tenapa, tenapa." Ih, biasa tau kutana bapa', biasa. Naperhatikangki antu bapa'-bapaka. Anjo nakkuta'nang kana-kana, "Oi, tangkasa' mako, sambayang mako?" Jari dudumi antu wattunna nupelai. 7 allo mi, Pak, jari tena salah pahangi, Pak. Bapa'-bapaka bela tong pikiranna. Akkuta'nang intu daenta nakana, "Ngapa antu tangkasa' mako? Ka 7 allo mako tuju tena sambayangi." Jari teki pole namba-nambai. Nia' injapa, nia' inja tasikede. Pole tena kita pada kupacinikangki. Ih, dede. Nai' kupang emosina. Sinampe' pa nakupauangki angkana ngapa anjo bura'-bura'nea parallu kuta'nang bainenta. Iya, sinampe' nattong bagianna bura'nea. Jari bajiki sambayanta. Tea' laloki gara-gara pangngerangang buntingji, Ibu, nakipela' sambayanta. Jangan sampai nia' bunting anrinni ri kubodong nai' ri bulukumba ngerang. Siallo sipattang lampana tau angngerang bunting. Oh, siallo sipattang nipela' sambayang. Tena susana sambayang, Bu. Rioloanga sanging masigi nicini' ammenteng. Tena kungngerang talakko. Nia' tommo antu talakko nanjoeng. Tena lagi kingngerang talakko nakkulle sambayang. Apa kupake? Inne bongontai. Turung-turung apake. Teaki bongong model sakaratul maut pare. Kira nikana bongong model sakaratul maut, bongonna, napakanuki ri kallonna sanggenna kajarrokang. Nasawa lagi maeka. Kala'busanna natodo' bros kamma pala lima la'bana rungana jango-jangona. Iya, nanganga nitodoki, jari nasawa lagi ngalaya, nasawa lagi maeka. Tau sakaratul maut munri. Renrengammi sahada'na. Jaina alasanna kare. Paling ammalasa sambayang baine punna lampa. Angngapai? Mallaki nabayara je'ne' sambayang morena. Tallung jangi naluki supaya napale'ba'. Kanynyinna paling sallo najama karaeng. Oh, apa tong kaya la'bi na kalau memele'jang ala batte sidallekang. Oh, lala, kodonge. Iami la'bu, iami cilla' tompo'na, iami le'leng, iami mallu-mallu cappa'na. Punna natama je'ne' sambayang kanynying kammaya na lolo naung maka taja apai. Iami namalasa sambayang. Padahal tena sare sambayang doang. Nakana katena gayana punna bangung turung nipake saja. Sare gaya. Punna gaya ja. Teka mako tena sare gaya bangung turung. Ih, kammanne, Bu. Punna lalampaki maeki ri pasaraka. Maeki ri pabalu pariasanga. Oh, daeng. Nabaluki pariasanga, baluki bros. Antekamma lompona nukerokiang de. Eh, nia' kamma panne. Na lompo kamma nukerokia, ka lompo tongi bongongku, Ibu, nampa ero' na ri bulukkung Pangerang Bunting, tena gayana punna tena lompo kamma anjo brosna. Nakana la'busu' are minjo kamma panne. Kamma mami apa, Ibu? Eh, kamma mami loyang. Ah, do. Lompangang poeng. Kira-kira antu tau ana' gaya, Ibu, erottaji niperhatikang. Jari iamintu nani gaya, ka eroki niperhatikang. Punna gappa brosta kamma panne, yareka kamma loyang la'bara, sibilangngang metere' labattu ri pa'buntinganga, napasiko'bikang maki taua. Manna pasongkolo' nakia ngaseng dallekang. Manyongkolo', ammari tu nyongkolo'. Ganna dikanrea, tenapa. Apaji? Maeko ciniki perang bunting, kujalla kamma punna perang bunting, biasa jaji. Oh, anne mara-maraeng. Ayo, lagi. Anne battu ri Kubodong, Kecamatan Gali, apa? Kecamatan Bontonompo Selatan, Kabupaten Gowa. Angngapai? Maeko toki. Apa ngapa njo lakki ri barang bannai? Bannai ri loyang. Iya, menjagayana, Ibu. Ingka babenea bahaya. Iya, mapang tena nassambayang rioloanga. Manna nacini' bura'-bura'nena naung sambayang tena sikali nagio' iya. Naungi supirna sambayang tena nassambayang iya. Ero' mangangi mantang sidallekang rate ratoa. Apa napare'? Takkala gosipki pole. Apa nagosip? Nacalla kabusi tau dawa-dawana. Hati-hatiki ibu-ibu ka. Tenamo pole kisambayang, kigosipmi pole tau dawa-dawana. Ana kare, "Oh, dede bateku manginung na tenapa namari bambang anjo tu paladaya." Ternyata tena mantonja tau nakassia bambang tu paladana, ingka ngapa nibambangia? Jai mantongi nakanre. Jai mantongi nakanre, natta mantongi. Nampa-nampa angka salloku bicinna kare, "Ih, ih, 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 pissiapangi nai' numbung." Apa ka nibambangi? Lambattu penna mae ri Bontonompo Selatan, na tenapa namari bambang. Sikalinna nakana patanna balla' ngalle-ngalle saja antu mae kanre Jawa deh. Kialleng santu menatta kana antu caba-caba ri loloanga, oh, sijanjangi. Apa nakana ka'de' kussing kana kamma ngaseng nikanre Jawa nyamanna, nyerang akkantong. Ingka nia' aganna encere' ota'na. Apa nakana manna tena kantong anggappa jaki? Apa nibolei? Kaca-kaca lakka ulunna. Ah, pusuki, Pak, kaca-kaca kosong nalakka ulunna. Bahaya antu babenea. Ya, teki pandang entenginna kaca-kaca, kiperhatikan ya mae. Kammanna ca'dina, akkulle antama' 12 batunna cucuru' bayao. Ina masarring kamma, napreski naung. Nassaki naung, assolongi saja, iancuruki pole iya. Ingka nakana bampere'na, assolong-assolonna, ancuru-ancuruna, ri balla' pini si'ru sangkamma dikasia'na. Pakana'nang kampong bali kaca-kaca motere', ana'nang kampong bali tong. Hati-hati. Teaki balang parekangi sambayanta, Ibu, apalagi ri balla' jaki ammantang kana teng ibu-ibu sallona moto le'ba' banna tenapa nagio'. Apa najama? Punna ianne nijanjang, tallung jang tena nimangngang. Tena namala' pajaya. Punna ianne nicinikinne. Yang penting nia' jacasna. Yo, iya penting naboliki, punna nakana pesanna, baterai Anda lemah. Nampa pinapadongko'. Wattu nakanre nisumpaeng HP-a, sampai-sampai pa'bissang pannia sa'ge kulantu tena mujama-jamai. Anu, sibangngi karueng nipagompoi. Na tenapa nibissai, nala'birimo pengkarueng. Iya, lohoro' allalomi, asara' allalo tommi. Apa ngallei? Iya meni sumpaeng HP anne. Iya. Sikalinna, Bapak Ibu, nabissai pangnganreanna, nampa piruang batu nabissai, a'bammi seng taua. Ih, karaeng, lohoro' isse, asara'mi seng, sumpaeng tena pakusama lohoro'. Angngapa na asara'mo seng? Oh, teki balang parekangi lohorotta asaratta, Bu. Jangan sampai lohoro' ammukoa, asara' ammukoa, tena mana pasibuntuluki Allata'ala. Nangkana pa'bissang panne ja. Paling rajin antu bissa panne ibu-ibu kan. Oh, Ibu. Kemaeki le'ba' katte baine panne. Kemaeki le'ba' rajin a'bissa panne bainea. Ri balla'. Ri pa'buntinganga. Oh, tena. Bai-bainea le'baki rajin a'bissa panne, ri wattunna nierang a'lampa jappa-jappa ri balla'na parekang matoanna. Ah, anjo. Nau'rangi ni. Oh, iyo. Inakke ri wattungku nierang a'lampa jappa-jappa ri balla'na parekang matoangku, manna panne tale'ba'mo nipake kurappu ngaseng kubissai. Nakana parekammatangku, "Teamako antu mae jama-jamaya, na teamako bissaya, na anu tale'ba'mo antu nipake." Passammi demma, takkalama' bisa panne. Prek. Nia' antu nacita-cita. Nia' nakeroki. Jari rajengi. Tolonna nagappa, kacidikangi aslina, sa'ge kulantu tena jama-jama. Kamma tonji intu bura'-bura'nea. Bura'-bura'nea wattunna rungka nagappa lampa jappa-jappa siagang cewe', nagappa tattoro' cewe' garampi'na, apa nakana ibu? Nakana anjo ceweka, "Udah, tattoro'." Nakana, "Hati-hati ki, sayang. Lihat baik-baik ki kalau jalan ki, sayang." Sanging sayang mami sulu ri bawana deh. Palsuna anne. Ero' kancini aslina. Tolonna sigappa ruami ana'na. Bainenna akkalanre boko nanrenreng, ia anjulu madallekang. Tattoro' bainenna, "Oh, dainge, renrengi rong anatta kodong tattoro' manne pole." Nakana, "Ceh, kemae nuboli matannu." Ya, nampa le'ba' nakana, "Hati-hati ki, sayang. Lihat baik-baik ki kalau jalan ki." Memang iya, punna nikana cewek nigombal luar biasa, apalagi ri kamma-kammaya anak mudaya. Massing nia'mo HP napake gombal. Punna anak muda gombal cewek ri kamma-kammaya, kamana je'ne' assolongang mantanji. Bah, kana-kana mantong, "Demi cintaku padamu, gunung kan kudaki, lautan kuseberangi, ingka masigi kulaloang." Bellana lampana karaeng rekreasi narapiki na di Bira, Bulukumba. Narapiki na ri Bantimurung, Maros. Ingka anjo masigi ka dallekang balla'na tena le'ba' naunju'. Na 5 jam itu dantale. Iaminne gassing anak-anak ri kamma-kammayanne. Ya. Tena le'ba' naunju' masigi. Teki rong. Bapa'-bapaka, yareka anak mudaya, kipilangngeri. Kusareki pilihang anne bangngia, kate tamma milei, kereki keroki. Kereki keroki kipilaimi, nakke terserah battu ri katteji. Kereki keroki, ikatte tammo, angngerangi kalenta antama ri masigika sambayang barjama, yareka takkala nierangki antama ri masigika. Ikatte tammo pilai, nakke tena jaya. Battu ri katteji. Ikatte tammo jappa antama, ata takkala nierangki antama. Punna ikatte jappa antama, ri bokonaki sinampe' Deng Imang ammenteng. Ingka punna nierangki antama, dallekangaki Deng Imang. Tenamo harapang. Iya. Bajikangang intu, Pak. Biasa tappela' sandala' sipitta ri masigika kipake mae barajama daripada tena mentong nale'ba' kacinikang sandalatta ri masigika. Passangi mae tappela' 10 sa'bu. Daripada tena mentong nale'ba' tau angngunju' masigi, apa ta tena le'ba' nicini' sandala'na, ka tena mentong nale'ba' antama. Iya, kamma jinjo. Jari sambayanga parallu nibajiki, saba' sambayanga amala' paling riolo niparessa ri allo ri boko. Kemudian yang kedua, nakana Nabia, "Punna eroki antama ri suruga bainea, bajiki puasata." Ah, la'biri maki anne rumallang. Puasa rumallanga paling parallu nibajiki, nakana Nabia, ri bainea. Susa-susa tongi sambayang, appuasaya. Punna hari pertama sanggenna ke-10 amangi. Ya, tenapa naso'bolo', ingka antamaki bage ruanna so'bolo'mi. 10 terakhir Ramadan, nakana Nabia, bai-bainea, pakajarreki paliganta, bura-buranea, pakajarreki pappurusanta, betul-betul beribadah di 10 terakhir Ramadan. Karena ngapa? Jangan sampai rumallang labattua tena nipasibunturuki. Ingka kemae? 10 terakhir Ramadan, kemae bai-bainea sibagang? Lampai tawaf. Kemae tawaf? Irawa ri Mangkasara'. Na inrai mallka. Tau antu tawaf rate ri butta Makkah inrai Ka'baya. Iya mallka. Tette' 7 nanaung, sementara puasai. Tette' 1 suluki, acciniki babalo es teler ri panynyingkuru'. Antama' maki rung kasialloji. Nibukai rung puasaya. Sampai-sampai le'baka accini' oto-oto pete-pete tattulisi' nana bas. Ah, de, de. Rassi lalang, rassi rate bai-baine. Naittong kodong appasepe. Kukanamo, "Ngapa intu mae puasaya amanji?" Nakana, "Puasa nelloa, Ibu." "Ngapa tena kipuasa?" Nakana, "Berhalangangki." Kukana, "Kerea tanja'na berhalanganga?" Nakana, "Berhalangang ngasengki anne se're oto." Inna masarring kamma. Berhalangangki pare-pare. Iaminjo nakana Nabia, "Punna eroki antama ri suruga, perhatikangi puasata." Yang ketiga nakana Nabia, "Punna eroki antama ri suruga bainea, harus taat dan patuh kepada perintah suaminya." Kipilangngeri bura'nenta, Ibu, punna anu baji' nasurongki. Sepanjang anu baji', punna kodi haram hukumnya dipatuhi. Pammatini kellenna bainea, appilangngeri ri bura'nenna, nakana mantong Nabia, "Bangngi lagi nakitinro, teaki a'giling-gilingi, punna tena kipauangi bura'nenta." Oh, male. Bai-bainea tau anre sanji nakana, "Oh, male." Ingka le'ba' mantong akkareng, lompona tinggi pakkaleanna bai-bainea ammenteng nai' nakana, "Ha, balasanna tu taua." Punna pingappa kagiling, punna pingappa tangke appalakkana. Kataki tu gilinga mamo. Nakana sallang bura'nenta, "Apa antu kau? Kau ja la'giling, na katte tanggappa tinro." Na'lampaki a'gandeng bari'basa'. Jari kamma injo. Pammatini kellenta pilangngeri ri bura'nenta, a'gilinga lagi ri katinroanga ibu'na kiparallu palakkana. Apalagi baraniki ampadakke bangkenta sulukang balla', bella-bella lampata, natena kipauangi, maka nampapi nipadakka bangkeng a'lampa, sanggenna nia' ammotere', nasumpaiki Allata'ala siagang malaekaka. Ineneanna barani sulukang balla', tena nappalakkana ri bura'nenna nabella-bella lampana, ia ngaseng nalaloia lansumpai. Jadi hati-hatiki ibu-ibuka. Kemudian yang terakhir, yang keempat, nakana Nabia, naeroki antama' ri suruga bainea harus pandai menjaga kehormatan dirinya, menjaga harta suaminya bila suaminya tidak ada di rumah. Teaki annarimai tamu bura'-bura'ne punna teai muhrimta, punna tena kiagang dalam balla'. Ipantaraki tarima dallekang ballaka. Ri teraska. Iamintu nania' matu-matunna kaderaya anjo ri teraska. Nipake annarima toana, punna tena kiagang lalang balla' ipantara'. Iya. Apa tu mae para-parallu bela? Anrinni mudikka latini bapa'na. Injo kamma jinjo. Ika cikalingku jinjo saja, mana cikalinta? Pindukku jinjo saja, mana pindutta? Saba' nakana pappasanna tau toata, "Sari'battangaji tojeng, ana'." Ya. Iaji kalli majarre', pindu' cikali, naempoi rangga sela. Nia' ansambungi. Apa nakana? Pindu' a'lukka, cikali balle-balle. Bahayana kare. Ya, artinya jangan terlalu percaya manna pun nikana pinduka, manna pun nikana cikalia. Di, Bapak Ibu, kilangngere'. Jo, jari jagai kalinta punna tena bura'nenta. Nah, iaminne appaka. Nakana Nabia, "Inai-naianna baine kulle nagaukang anne appaka, silahkan masuk surga, terserah lewat pintu mana pun yang kamu sukai." Katte tommo mele pakke'bu kira loko niolo antama'. Menurut Nabia, 9 pakke'bu'na suruga. Na la'bana tasse're pakke'bu nakana Nabia, kamma tongi kana 2 bulang ki a'jappa bangkeng. La'bana tasse're pakke'bu. Silakan, Ibu, ya. Dari tabe, Bu. Anne appaka anne? Antekamma maksudta, menurutta? Gampangi kasia' atau oka lagi? Gampang, Ibu? Iya, nia' tau kana gampangi. Apa gampang? Namana bunting jano lampa-lampa jako nyori tena sambayang. Iya. Oka lagi, apa okala'na punna sambayang? Iya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, manna kemae kulle jaki. Jadi hati-hati, Bu, ya. Terakhir sekali bagian ibu-ibu kapilangngeri. Ya, kipilangngeri baji'-baji'. Tea' laloki nia' bai'-bainea anrinni ri liku bodonga. Nangai pasi battu-battua carita. Carita rengang, naerang kalau'. Carita laukang, naerang anrai. Napa'nassa rong, nampa natamba-tambai. Pammati porenang nambai carita, bayangkang. Unti taua napau rengang, angngapa na'jari pallu butung battu kalau'? Berarti le'ba'mi naola ia. Le'ba'mi natambai. Punna kamma inne, a'bese ri taua. Saba' ngapai? Maraeng taua napau rengang, maraeng tongka teki palokang. Iaminne baine kammaya nakana Nabia, perempuan yang suka mengadu domba. Dan perempuan seperti ini nakana Nabia, "Fi qabrin nar taskuru ila yaumal qiyamati." Nitayangi sallang pepe' irawa ri kuburu'na anne baine kammaya, akkanre sanggenna narapi' allo kiamaka. Jari mari taua, pasibattu-battu carita di, Ibu? Langngere'mi, Ibu. Teaki appasibattu-battu carita. A'bisiriki taua. Nah, padahal nakana Nabia, sari'battang paling ammanita, iamintu ampi' ballaka, assibijaki yareka tenaki sibija, iamintu sari'battanta paling ammani. Saba' manna jai bijanta kabelleng mantang, kira-kira ri je'ne' pantai, kira-kira rawa ri Pare-Pare, teai tettere' turung punna nia' tabaji'-bajitta. Kereangji, ampi' ballakaji. Betul apa tidak, Ibu? Teakuji tong kana betul, jari teaki sanging ba'ballatta beseri. Teaki sibombe-bombeki. Nia' tong tau gampang sibombe, ana'-ana'naji besere, amma'na tena tong kiri-kirianna. Ana'na kea, amma'na rumpanga sa'ranna. Teaki alle-allengi anatta, sinampe' antu sibajiki nia'. Inai-naianna tappaki passari'battanganna, inai-naianna sibombe, pirang taungi sibombe, maka sikamma anjo sallona, tena nilaporkangi amala'na. Manna le'baki sambayang tena nilaporkangi. Ia punna nilaporkangi amalatta, punna sibajimiki motere', nakana Nabia. Nampapi nilaporkang amalaka, punna nisambung motere' passari'battanganga. Allata'ala lagi nipalapor, "Ya Allah, inilah laporan amalan hambamu, amalan salatnya." Nakana Allata'ala, "Stop, tangguhkan laporan amalan hambaku. Jangan dilaporkan sebelum ia menyambung kembali hubungan silaturahimnya." Jari bajiki sambayanta, teaki assibombe-bombeki, jagai ampi' ballatta, teaki a'bese-beseri, saba' sari'battang paling ammanita antu ampi' ballaka. Ya, manna jai bijanta teai tettere' anturungi kabellai. Jari tena tu nale'ba' sala batena kana. Ya, Nabi selalu benar dalam ucapannya, dalam perbuatannya. Terakhir bagianna bura'-bura'nea. Pilangngeri. Bai'-bainea sumpaeng luar biasa jaina bagianna. Bai'-bainea sanna' jaina kusarei sumpaeng. Mingka teaki ngapa-ngapai, Bu? Ya, battu angkana nakana tutoaya batena antu guru niba'bala' bai'-bainea, passammi, Bu. Kaparanta tonji baine ba'balakki. Iya. Terakhir, bura'nea, se'reji bagianna, se'reji. Se'reji katte bagianta bura'-bura'nea, ingka kipammopporang apa tena kuancamki, tena kupakamalla'-mallakki. Ternyata anjo bura'-bura'nea, Bu, tena nagampang antama' ri suruga. Bura'-bura'nea okalaki antama' ri suruga, battalaki katte bura'nea antama' ri suruga, Pak. Ngapa nakamma? Nia' tanggung jawabta. Mana tanggung jawab suami, istri, dan anak-anaknya? Kerea nikana tanggung jawab? Bukan berarti le'ba'mi kibangungang balla'. Bukan berarti kullemi kipakanre bainenta anatta. Bukan berarti kulle kiballiang pakeang ga'ga bainenta anatta. Itu bukan tanggung jawab utama. Mana tanggung jawab utama laki-laki? Nakana Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nar." Eh, sikontu tau matappaka, erang laloi kalenta siagang ana' baineta, ana' bura'ne bapa', bainenta siagang anatta, bella battu ri pepe'na narakaya. Iami tanggung jawab utama ri bura'nea. Jari teanjo angkana nipapparekangi balla' ga'ga, niballiangi pakeang ga'ga, nipakanre nyamang-nyamang, teanjo tanggung jawab utamata, Pak. Harus kierang bainenta, anatta, mae ri kabajikanga. Inai-naianna bura'ne, tena nakkulle naerang bainenna siagang ana'na mae ri kabajikanga, manna baji' sambayanna ia, bajiki puasana, sakka'na, sidakkana, battumi naung butta lompoa, bajiki baca Qur'anna. Mingka tena nakkulle naerang bainenna siagang ana'na mae ri kabajikanga, pertama-tama nibuang antama' ri naraka, ikatte bura'nea. Jari kipilangngeri baji'-baji' bura'nea. Ni, teki pasayui, pasayui ri bainenta siagang anatta. Gassing battu mae ikatte sambayang lohoro', sambayang asara', boya bainenta siagang anatta. Kemae amma'nu? Kemae antu ana'-anaka nolo? Le'ba' ngaseng injo sambayang. Amma'nu rung kemae? Oh, male amma'nu kodong. Le'ba' mako tu sambayang. Ya, mamo antu nai' sinetronna Suara Hati Istri nudallekang antu. Ya, sambayang mako rong, sambayang mako. Nah, punna gappa paling kana harus ka? Harus. Nah. Pauang kana harus. Ka nakke pertama nibuang antama' sambayang. Ya, jari manna antu bura'-bura'nea naparakka bangkenna antama' ri suruga, nakana Allah Ta'ala, "Waqifu, tahangi, tahangi." Kuta'nangi rong pertanggungjawabanna ri bainenna siagang ana'na. Erangi mange dallekanna naraka, anjo mange ana'na siagang bainenna proses dallekanna naraka. Keputusan terakhir, bainenna siagang ana'na harus antama' ri naraka. Pertama-tama nibuang antama' bura'nenna. Padahal baji'na sambayanna karaeng. Baji'na puasana, sakka'na, sidakkana luar biasa. Jari hati-hatiki. Katte bainea, pilangngeri tongi kodong bura'nenta. Punna nia' nasuroangki, saba' gara-gara katte inni anaka, bainea, maka bura'nenta langgappai sumpaeng masalaya. Iaminjo nakukana, Pak, punna nia' balla'-balla' pa'bosikang anrinni, katte bongkara bura'nea. Kibongkarangi, jangan berikan kesempatan istrinya gosip. Ya. Jadi hati-hati. Tena kiciniki nasambayang bainenta, nalalomo wattua kipauangi. Ini semua tanggung jawab kita sebagai suami. Karena ikatte, riolo nibuang antama' ri naraka, manna baji' ibadatta, punna takkulleki erang bainenta siagang anatta, na ri kabajikanga. Ya. Kesimpulan, ya, jari tabe kesimpulan, teaki nia' malla' mate. Manna mallaki mate nabattu jaki matea, manna cakkoki nagappa jaki, manna lariki narasaki. Apaji paeng parallu nikamallakkang? Parallu nikamallakkang, jangan sampai nia' tommi matea battu, matena pabokonta. Kipareki bokonta, Ibu, teaki balang parekangi wattunta. Na bokong paling mabajika, nakana Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Bokong paling mabajika, anjo nikana takwa. Kira nikana takwa, Pak? Tappa' mallatta ri Allah Ta'ala. Jari haruski tappa' angkana nia' Allah Ta'ala, nampa mallaki ri Ia. Saba' punna mallaki ri Ia, kigaukangi parentana, nakidiliang pappisangkanna. Nia' tong tau tappaki ri Allah Ta'ala. Nia' Allah Ta'ala, nia'. Mingka tena namalla'. Saba' teaji nagaukang parentana Allah Ta'ala, tea tonji nadiliang pappisangkanna. Jari tabe, insya Allah, mudah-mudahan kita semua ini dalam lindungan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa niaka kubattuangki anne bangngia, akkulle ngerang barakka' ri katte ngaseng. Teaki rong nia' lampa, maki nakisama-sama rong ampappala' doangang inne, sari'battanta yareka tau-toata almarhumah. Mudah-mudahan doa-doata bisa membantu melancarkan perjalanannya menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar dulu, mohon ampun, kemudian salawat kepada Nabi. Ini syarat diterimanya doa. Antara langit dan doa ada dinding yang tidak bisa ditembus kecuali